Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua dan Om Swastiastu. Pertama-tama saya ingin memberitahukan kepada Anda untuk memasang telinganya sekarang, karena setelah ini saya akan memberikan sebuah video di mana video ini saya mendapatkannya sendiri langsung lewat handphone yang saya gunakan sekarang di rumah om saya. Nah, pada saat itu om saya sedang bermimpi, sedang mengigau. Rencananya sih saya akan rekam cara mengigau dia untuk lucu-lucuan, tapi nggak tahu kenapa jadinya seperti ini. Nah, di sini ada dua video. Video pertama tentang om saya yang sedang bermimpi. Anda bisa melihatnya setelah ini dan menilai sendiri apa yang terjadi. Dan di video kedua muncul suara-suara tinggi besar. Silakan stay. Nah, di sini adalah video pertama di mana saya merekam om saya sedang mengigau. Maaf ya karena videonya agak sedikit gelap, tapi ya hasilnya seperti itu. Sedang mengigau, dia seperti mengangkat tangannya, seperti diajar sebuah gerakan, tapi saya nggak tahu gerakan apa. Dan itu kelihatannya lucu, jadi saya rekam. Nah, seperti itulah video yang pertama. Memang agak sedikit tidak menarik karena yang hanya kita bisa lihat hanya gelap. Tapi di video kedua ini om saya sudah berada di luar dan saya sendiri masuk ke dalam merekam sendiri, dan ini pun atas perintah om saya. Nah, pada saat saya merekam muncullah suara tersebut dan saya pun merinding di situ. Merinding. Suaranya seperti orang tinggi besar. Tapi sebelum itu, klik like, share, and komen dulu ya. Jangan lupa komen maksudnya. Nah, di video ini silakan pasang telinga baik-baik dan dengarkan suara ini, suara berikut. Bagaimana posisinya? Begini. Nah, itu tadi dia bilang Jangko lupa apa saya bilang. Nah, itu tadi kedua video yang saya perlihatkan. Menurut saya sangat menyeramkan sih, karena yang mendapatkan video itu adalah saya sendiri dengan menggunakan handphone saya. Mungkin ada yang beranggapan bahwa oh itu suara kamu lah, itu suara om kamu lah, tapi itu real, asli, tidak ada rekayasa sama sekali. Dan terserah kalian mau beranggapan tentang apa dengan video ini. Tapi jika pun ingin beranggapan, silakan beranggapan di kolom komentar yang ada di bawah. Dan jangan lupa juga di share video ini dan beritahu tanggapan apa yang muncul untuk kepada mereka. Kemudian subscribe juga, jangan lupa channelnya. Dan tunggu lagi ke depannya video-video tentang apa yang saya akan bawakan untuk ke depannya. Oke, salam sejahtera untuk kalian semua dan